Урукку дьылым уларыйбыт уохатыгар эргиллибит дьылым этиилээх эргийэр киинигэр Басқаатар бөр сүһүөхтээх, борсоҥкута бырыҥхай, барыта турар үн одугар биллэ тэнийэр илигинэ. Икки атахтаах аннына сирэйдээх, ити хааннаах эгиинэ бэйэлээх, улаан ньуурдаах уһатыы муруннаах, Ураҥха саха барахсан удьуйка охсуллан туруу баран ийэ дойдуга. Сылы сардаҥалаах, садыы маҥан халлаан буоллаҕын дьоппуоҥкалаах хотун дьахтар тубатын курдук тумалыйан көстүөҕүттэн ылата Уруһуйа үксүү туран үрүҥ тунаҕынан үөдүйэ, сирийэ хотун барахсан ситэн силигилээн, арыгыран айгыстан аанаан-миинээн айыллыбыта эбитэ үһү. Аар дьаара, аар тутой оҕолор илиинэн симэхтэммит, иитиллибит ийэ сирбит, алтанньат алынаммыт, аан ийэ дойду, аан бастаан, анаан-үүнээн аргыраан айыллыытыгар. Хайдах туох эбитий диэн иккилээх харчы саҕа иччилээх арыгы харахпына эргитэ ылбыта баттаан эриччи көрөн турдахпына. Хотойтон диэки холбуу хомуйа тутан холбуу тэллии турдахпына холбоҕор манан хорууталарбын холбуу ууран кэбиспит курдук. Олорон муҥханчаларын кэрии массаакыр тиийэ кэҥээн тинийэн ахан куодараһан кугунан кинтийэн киэбирэн киирэн барбыттар эбит. Олоннора тугар атыыр анныкым арылха хараан өрөҥүн атахтарыннара ууран кэбиспит курдук 88 култуук атахтаах аҥаат-муҥаат бэйэлээх аата аахса суох сиэттээннэрэ аргыстаһа түһэн барбыттар эбит. Олоннора тугар үлүскэннээх үтүө дойду үрдүк мындаатыгар үрүмэтийбит үүт көлүйэ үллэр нүөл үллэр нүөл кирбиитигэр үс күннүк сиртэн үүнэн үрдээн көстөр үтүө бэйэлээх мас өнөрсүйэ үүнэн турар эбит.